Pak Tukang, tolong perbaiki bagian tembok saya yang rusak dengan semen yang mantap. Oke, saya akan memperbaikinya dengan alat ini. Lah, kok pakai alat itu nggak pakai semen sih? Gimana kamu, Pak? Tenang saja. Nanti kamu lihat hasilnya. Ini alatku namanya pulpen 3D yang keren banget. Yang bisa membuat sisi ini bisa sempurna terbentuk. Nah, kamu lihat aja. Wah, keren banget ya Pak, alatnya ajaib. Iya dong, alatnya ajaib. Ini hasilnya keren kan? Bagus kan presisi? Iya Pak, makasih Pak sudah memperbaiki tembok saya yang rusak.